Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 18, һарын литэ 20. Улаагшан могой үдэр табан шара мэнгэтэй шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр хүн зониие баярлуулхада, ногоо таряа тарихада, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, больницаһаа арга абажа гарахада, хүн зонтой уулзахада, уряһаар мүнгэ үгэхэдэ, хүн зондо мүнгэ үргэхэдэ, үхэр мал амитан наймаалхада, эрдэм ном заахада һайн. Модо таһалхада, эм хэхэдэ, гэрһээ хубсаһа, эд зөөри хаяхада муу. Энэ үдэр модон хохимойтой үдэр. Түрэ наада наадахада, холын харгы замда гарахада, шэнэ гэртэ зөөжэ ороходо, ехэ хэрэг хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу, ундаа, гэдэһээ үлдэхэ. Харгы замда гарахада муу. Могой, морин, бишэн, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан һайн ажаһуугты, баяртай.